Kei ta ding le in renga ta ding a ṭha vawizan hin. Pathien hi a ṭha ni ti hi thu el chau hi lo va. A tak ngeia ei hang chang hi a ropui ka ti a. Eini lai hi vawisun upa ṭawng takin zing ro phawk ti angin program siem chawp ni sien la khawm, ei hang kohranhai a bul taka ei hang um thei hi lawmum ka ti a. Lumshnong EFCI Lalpa kohranhai renga chunga lawmthu kan hril a. Chun eini lai hin hi la hung zen zen lo a na chu ei kohran ṭhuoitu ditum tak el Shillong local-a member pavalai tieng khawm ei ṭhuoitu, Pu John, mi zuk ngir pek ngei ngei raw se, vawizan chu aw. Lei kan lawm che ni. Ama hi Shillong local-a hi pavalai tieng khawm ei ṭhuoitu na chun local tieng khawm ṭhuoitu a nih a. Ei hriet thiam zawng hi chun hi Pa Ṭana nau, tuta ei president ni lai zing, Reverend Simon L. Darngawn, a upa an ni u renga upa tak a nih. Ama khawm ei kohran hi, hi lai lamlien panga biekin um laia kha, biekin hawnga kha a hung niin ka hriet a. Chu chu bak chu vawisun hin a hung nawk thei chau a nih a. Ei lawm tak zet a nih, vawizan hin hmel thar lawmum tak el ei hang hmu hi a ropui a. Tha le zung le sum le pai ni le ṭawngṭaina a ei kohran ta dinga rawngbawlna ban dawmpuitu an ni ti kha kohranhai khawmin theinghil naw ei ta. Vawizan hin ei lawm tak zet a nih ti kan hril ni sien la. Chun hi tieng, a hnung tieng khan an ṭhunga i man le unaupa kha, ei driver pa kha. Ajay. Aw. Aw, Ajay kha. Lawm khawp el ama khawm. Ama motor hung khal pek a hi sawl tak ni sien la khawm. Eini lai a lo ṭhang thei lawmum ei ti a. Le vawizan hi kei khawm Lumshnong kohran hi kum 11 lai niin ka hriet ta a, ka hungna kha a sawt ve ta khawp el a, hi lai hin camp dam ei nei a, ei secretary Pu Darrothangin ei hmu hnung tak khan ei hmu ta naw el thei a, i mi ti a, a ta. Kohranhai khawm kan ti reng khawm chu ning a tih. Ana chu Pathien hi remruottu a ni ang bawkin Pathien hi ei ta dingin a ṭha leiin, ei la hang inhmu nawk thei chu a ni chu, hnuoi rama. Chu lai chun vel hmasaka ka lo hmuhai, ka rawngbawlpuihai, ei upa ni le ei members ṭhen ṭhenhai, inkhawmpui tum ṭhe tum ta nawna vanram tienga vawizan khawmin an mi lo, vanram tienga khawmin an mi zuk thlir ka ring a. Eini lai an ṭhang thei ta naw a, mihriem ram taka chun ka hung lut a, ka sawt um ka ti hle a nih. Amiruokchu eini dama la umhai, Pathienin rem a mi ti pek leiin ei la inhmu thei a. Tuta ṭuma ei inhmu dan khawm ei inhmu naw vang a, tuta thla bul khan Aizawl Presbytery-a Sesawng-a hai, chun Zembawk-a hai le khan Aizawl Presbytery-a rawngbawlna camp hai neiin hun ei hmang zo a. Chu chu ni hni vel ina ka chawl a, Guwahati tieng ka hung tlan kai nawk a. Chu tuta ni 26 hung tlung ding hi NC Hills Presbytery-a camp ding a nih a. Chu chu ka la, chu lai kar lak tak chu, kei khawm hi doctor check up hmalam ni bawkin tiin, hi ka mit chang tieng hai hi voi tieng hi tu lai an voi naw a. Chu check up hmalama hung pei le. Chu lai chun remchangin chu in chu hun awl kar lak chu Meghalaya Presbytery kha ka ngai poimaw em em a, chuleiin chun APS phone-in, APS le Presbytery ṭhuoituhai le inhretuin Shillong Thawṭanni khan ka hung lut a. Rawngbawlnahai neiin pavalai khawm Thawleni sun tlakin program hai kan nei a hi, Pu John hai le hin hoi takin. Chu lai chun kir nawk el dinga program ka nei lai zingin ka lungrila Lumshnong kohran hi inchang zinga, a ti ta, ei upa na ti ang khan, Ka lungrila in ti thei naw a. Program dangdai taka um naw khan chu inhmuna hi a thei, thil thei niin an lang ta naw a. Tuta hotu le Pathien ditsakna zarin, tuta ṭuma ka biel ding chu EFCI pumpui hi ka hung biel ta leiin. Hieng local lien deu deu hai hin program a tam a tam a um zing ta bawk le, ei zuk inti ngaisiet ding ni chuong lovin, eini hieng local li tam rak lo, hieng khawpui po tienga um hai hi rongbawltuhai khawmin kan nuom naw ni lovin, sirkanin an um hlak a. Chu lai chu hre zing chung le Lumshnong kohran hi ka lungrila a thi thei naw leiin APS kha zuk hrilin ama khawm chun a ni ngei maw? Chuonga i ti ni chun a ti a. Kei a program liu liu a hung ka nih. Ka hmu nuom cheu a ka hung a nih. Chuleiin chun ka lawm tak zet cheu ka hmu thei cheu hi. Tuhin chu vanram tieng ka lo invaihsan cheu khawma ka lung a awi ding a nih. Amiruokchu ka hmu nuom tam tak el ka hmu ta naw cheu poi ka ti a. Chu lai chun Pathienin remtina ta vawizan hi hang riek khawm kan nuom a nih. Amiruokchu hang riek dingin zinga Guwahati ka zuk nawk nawk a ṭul ta lei khan, chawl el a vawizan chu hadam el rawh an mi ti a chu, hadamna hman a um naw ding a nih. Pathien ram an hmaw ta bawk le, hnuoi ram ang ngei a, la inhmupui cheu ka nuom leia kan la hung tlan kai a nih a, hi Pu Zawna lo inpek zo a, kan kir thuk thuk el an ta, amiruokchu ama hi program um ta sa chu ei fe ding a nih. Chu lai chun keiin motor drive ka ta, ei fe tho ding a nih, ei pahni a mi ti a. A mi tum ropui khawp el a, Pathien le ama zar tak meu hin ka hriet ka hung tlung thei hi. Chu lai chun a ruolnu khawmin a mit tieng pang ama hung harsatna a nei hi, zana hung kir nawk dingin harsatna um thei nei, a remchang ta naw ding a nih. Kan ti hnung tak hi ei unaupa a lo fel a, kan lo tlung thei a nih a. Riek nuom hle inlang khawm kan riek thei naw ding a ni leiin inkhawm ṭina hi Shillong tieng kan hang kir nawk el ding a nih a. Ei inhmuna darkar tawite hi ka ta ding chun a hlu ka va ti de. Chuleiin chun Pathienin remtina ta, inhmu nawk ta lo ding khawm chu ei chan a nih a, inhmu nawkna khawm chu ei ta a ni ve a nih, ei ti suol naw ve ve ding a nih. Chu lai chun Pathienin rem a ti dan ang pei mi tang a ta. Amiruokchu ka mi rim beiseina chun ei ti ang khan, khang hma Presbytery pasari ei biel lai hmana inhmuna kha an tak a na, tu lem hin chu a biel pumpui December chen tuhin program a lo tlang vawng ta a, January khawm vawisun khan an hung siempui tum a, a na chu em em a, a ni naw deu a nih, ei thi ei dam hung hriet ni lo ka ta, ka la hnawk kir a nih a. Chuong chu a ni leiin Lumshnong Lalpa kohranhai, vanrama in rengin hmu cheu ka nuom a nih. Chu ding chun in rengin hung ro, Pathien hmingin ka fiel cheu ti hi, inthlana ni bawk le ka fielna, ka ditsakna cheu ni raw se. Pathienin kohranhai in hma ṭhuoi ta hi, ei Presbytery-a khawm Presbytery Conference inlak ding a nih a, nasa takin hung ṭawngṭaipui ka ti cheu a. Chun hi ei pastor lo ni ta, Rochungnung khan zani khan a mi hung phone a. Pu, ka biel hluia Lumshnong-a i fe ding a nih ti ka hriet a. Ka lawm tak zet a nih, ka lawmpui che a nih, an fel nasa a nih, a hung ti a. Hla phuoktu'n an hril hnekin a mi hmangai a ti ang el khan. Ei pastor han an mi hmu dan hnek hmanin in lo fel nawk a. Zan tieng khawm hi hne inhnik tak el local hai, nu le pa hai in mi hang hnepui a. Kan lawm cheu, in lo fel tawl khawp el a hi. Ei chairman, ei local chairman ni le, chun ei local secretary khawm ka hang en a, ka pawl chak ve ve an nih a. Tulai a bik takin generation gap kohran lai hin a um a, ṭhanghlui le ṭhangthar ti kar hi a um hlak a. Ṭhanghlui ti hi an ṭha naw ni lo a, hi ei tirko pa dam, a hmel ka hmu a, hi ei pu hai dam. Anni khawm hi kohran rama nu le pa tlinga harsat rinumna khawm ner tlenga hun lo hmang an ni ti kha ei hriet a. Upa hai hi an poimaw naw tina ni lovin, tulai ṭhangthar ṭhuoi ding chun ṭhangthar deu dam a hung ṭulna chin a lo um a. Chu lai chun a bik takin Lumshnong EFCI local chu Ṭhanghrihai idea pe theitu ding chein umpui bawk. A hmadawngtu ding le practical-a sinthawtu ding ṭhangthar upa le ei secretary hai kan en a, tulai update em em dam in lo nei nawk a. An ma nasa takin in sawn ding ti ka hriet in ka lawmpui cheu. Chun hi ei pastor khawm in a ngainatna cheu, a hril hlak cheu a, quarter khat ka hmu a, kawng khata chu inhawi ka ti rak naw, amiruokchu Pathien remruotna hi la hung fe te ta, nu le pa chan in lo chang zie ka hang en in lawmum ka ti a nih. Tu ngai hi tin la zuk ṭawng mek ka ta. Kawng iengkima nu le pa chan in lo chang tak meu leiin, Pathienin a let tamin nu le pa malsawmna hi a pek ding cheu a nih. Pastor hai hung ṭha tak khawm ei la nei ding a nih ti kha ka ditsakna kan hlan cheu ni bawk raw se. Le ka hril chun hril pei dingin um a ta, dar 7 a hung ri nawk mek ta. Hi ring mekin vawisun hun kan hung awi sawt khawp el a. Kei lem chu hi e Pu Zawn kha a na, ei le tung naw chu ni maw, a na, a la hla am ka ti deu zing a. A hung chu ka hung ta a chu, vawisun khan a hla ka ti zo la. In khuo le lo sawn deu mani ka ti nuom el a nih. Amiruokchu lo sawn em naw a, hi, kan hang fe nawk ding a ni leiin hun kha dit sawt ding niin an lang a, dam tea hung kan ni bawk le. Le vawizan chu Pathien thutak ei inpawl tlangna ding la hun hang hmang tum nghal ka ta. Chanchin Ṭha Johan ziek tieng panga vawizan chu ei lungrila ei hang lut dingin ka nuom a nih. Bung 6 chang 66 le 67, 68 chen kha lang ding ka tih. Chu phing le chun a inchuktir tam takhai an fe hmang a, ama an pawl nawk ta naw a. Chuongchun Isun 12-hai kuoma chun, "Nangni khawm fe hmang in nuom ve am?" a ta. Simon Peterin a kuoma, "Tu kuom dang am feng kan ta, nangin chatuon hringna thu i nei annawm." Pathienin a thutak malsawm pek raw se. Le ei zuk hril khan, iemani inhmuna hun remchang kha a um ta naw ding ang deu khawm chun ka zuk hril khawm chu inngai thei a. A khawm chu a ni tho a, chu khela Pathienin rem a tia iemani program hai ei siem thei ni khan chu, kei khawm ka hun dam, ka hung den lut thei ding a ni khan chu ei intuok thei chun ei kan hmu nawk el thei a, ana chu khawvel tukver ei en a, khawvela ding chun chu iengkim hi a tawpna peia ei hmang an ta a. Khawvel hi ieng ang khawm ni sien la kum tam tak la um a tih zuk ti ngaina khawm um thei ta lo khawpa khawvel hi sie an ta a. Ei enna tieng tieng hi pulpit sermon tu um ta naw hai sien la khawm thil siem tinrenghai hi Pathiena inthoka sermon ei dawng vawng ni tain ka hriet a. A bik takin Kristan a hung nawk tlawma thil tlung ding a hrilhai kha a tlung deu vawng ta a tuhin chu. Ei paisak el a, ei unau Manipur-hai khawmin harsatna namen ei tuok naw a. Hi tulaia indona field-a umtuhai hi, khawvelin indona ropui a tlung ṭan mek laiin hi indohai hi, tienlai indohai kha chu an tawp nawk el hlak a. Tulaia indohai hi chu chuonga tawp el chi khawm chu niin an lang nawh. Hang thlir inla Russia le Ukraine dam, Israel le Hamas hai le chu chun tu khawmin America khawm a ni mek a, chu khela chun hi ei ram ela, ei sir ela, Manipur hi angin harsatna ei tuok nawk a. Hi po po khawvela thil hung tlunghai hi ei en a, zinga zana tawp el chi pakhat khawm a um ta nawh. Hienghai hi indopui pathumna chu pei suok dinga a hmang hmur chawkdawkna ṭan a niin an lang ta a. Hieng lai zing hin a bik takin kohranhai hi ka hmu nuom em em nasan cheu khawm, vanram inlawi dinga Lalpa kohranhai ei ni a, kum 2013 khan camp ei nei a lai hin, kha laia camp hnung kha ka lo hung sir naw cheu leiin camp ei neina hi sir ngei ngei dingin Pathien kuoma ka ṭawngṭai hlak a nih a. Chu chu kei khawm tuta ṭumin ka bat ka hung tlak niin ka hriet. Ieng ang hmel am ei put, van rawng ei la put am, van khawpui inlawi dingin ei insingsa tawl ta am, ei lo inready ta am, ti hi a ni ka hmu nuom nasan tak cheu, chu chu ka hung nasan a nih. Thil dang a ni nawh. Chuleiin chun, chuong chun ei hmabak hi Krista hung nawkna ding chu ei nghak seng a ni leiin, nakie hin Isu hung lai hin, hnungtawl lai takin mi hmu pal a tih ti hi ṭi ngei ta. Chun ama ta dinga hringnun ei khal lai takin Isu hung raw se ti ei inchang seng ding a nih. Kei khawm ka ṭawngṭai vena chu, Lalpa, i biek ina ka um lai tak le pulpit-a i rawng ka bawl lai tak hin van tawtawrawt hre lang ti hi ka hnawt a nih ka ti a, kum hni lai an ta chu lungril chu ka nei. Chuleiin chu chu ka hnawt char char a nih. Ka motor chuong laiin chu tawtawrawt in ri pal a tih ti kan lau deu an ta. Biek ina ka um lai ngeiin Lal Isu Krista tawtawrawt hi hriet ka chak a. Chu hnawt chu ka ni tak leiin program khawm hi ka siem rawn a ni siem khawm. Chuong anga inring vawng ei lo ni ta a nih, chuleiin lan buotsai lo, lan ring lo ta ei lo um pal a ni chun vawizanin ṭi nei ta, ṭawngṭai tawk nghal ro. Beipui ei thlak tak tak a ṭul ta. Hieng lai zing hin Sam 73-na ei hang en chun Asap chun, ka ta dingin Pathien hnai hi a ṭha a nih a ti a. Naupanghai hi ka en a, naupang tuolchaihai hi a var deuhai chu hang en inla, hre thei nghal in tih. Naupang an inhnel a, ama tam ana chu a var deu le ningkhawng hre deuhai chu an inhriet deu. Kawl bul a hung inthim a, van a hung inrum a, kawl an lep zur zur ta chun, naupang var deuhai chun an inhnel hlak lo le sien la khawm, an inpeng an tlan veng veng. A san em chu, thlipui ruopui sur dinga inthawka an hum theina dingin an inpeng an pan a nih. Chu chu naupang var thaw a nih. Amiruokchu naupang invet ruok chu an hnel char kha a tlak hlak a, an hnel kha inhawi a ti khu kha a ngai a, khu kha a tlak hlak a. Van inrum le kawl bul inthim khan ama nun khan iengkhawm a suk danglam ṭha. Inpeng khawm panna chang a hre. Chuleiin chun a tawpa thlipui le ruopui a tuok hlak a nih. Kohranhai, thuhmai upa ka hril a nih. Chu po chu hril inla, ṭi inla, a hun tawk ka ti a. Inring ṭha ngei tiu. Naupang invet angin um ta naw ngei tiu. Kawl bul a hung inthim ṭan an ta hi en tu. Van a hung inrum ṭan an ta hi. Hieng baka thil siem tinrengin Krista hung nawkna ding, Zion ram inhawng ding buoina rin an awi ṭan ta a. Chuong lai khawm chun mani in panna chang hre lo, sanhimna Krista panna chang la hre lo, Krista kuoma um nuom lo ei lo um pal a ni chun ti kan lau em em lei vawizanin hi lai thu hi thupuia tawite in nei inla ka nuom. Hi lai hi Palestina rama Lal Isu Krista rawng a bawl a, Kapernaum-a khan rawngbawlna hlim tak el an nei a. Lai chun Isu Kristan a sermon-a chun hieng hin an chuktir ta a nih. Kei hi vana inthawka hringna bei hung ṭum chu ka nih. Kei hi tukhawm a mi fa chu chatuonin hring a tih. Ka taksa fa, ka thisen dawn naw chu nangni kha tin hringna nei nghal lo cheu. Kha thu khawm sermon ta. Kapernaum-a khan an ngai nuom a ṭhenin, amiruokchu a ṭhuoi ruok em a ni zat khan chu. A thuhril kha kei vana inthawka hringna bei hung ṭum ka nih a ti lei khu khan, thlarau thu a hril a ni lei khan an paw thei ta naw a, an man fuk thei ṭhak. A tawpa chun ama inthawk khan hla taka khan an fe hmang ta ding. A thuhril kha a umzie an hriet naw. Pathien thu hi thlaraua pek a na, ziek a na, thlaraua veka ngaitu khawmin a ngai naw chun ngawk um dam mei ni. Chu lai chun Isu Krista thuhril kha an paw ta naw leiin zirtir em a ni zat lai khan a ṭhuoiruoi tam tak khan an fe hmang ta a. Isu lungril chun a khawp el ning a tih. Inhawi a ti naw ning a tih. An hung zui seng a, a zuituhaiin an hung kirsan el chu em a ni, em a ni chu lungril chun a ning a tih Isu kha. A tawpa chun a zirtir a tlang dawk ngat hai, a sap ṭawng takin selected person, a tlang dawk ngat, anni chu mi kirsan naw ni hai tia a ring zo em em a, a tlang dawk ngat 12 hai tieng an en a, nangni te fe hmang in nuom. Nangni te fe hmang in nuom a ta. Mi tam takin ama an fe hmangsan lei khan Isu a tla phang a, an naw Isu lungril an hawi naw a. Ama an zui zing lai an zuk kirsan el khu kha. Chuleiin chun a ring zohai bek kha iengtin am ni na ta ti kha, nangni te fe hmangin nuom a hang ti khan, Peter-in a hung dawn ta, a dang chun an dawn, Peter-in a hung dawn ta, hieng hin a hung dawn. Lalpa, tu kuom dang am feng kan ta. Nangin chatuon hringna i nei a ni naw, Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. A va zuk dawn ṭha char char de aw. Isu lungril chu a van hawi awm de. Lal Isu Krista chun a dit ang tak a hmu niin ka hriet. Peter chun tu kuom dang am feng ka ta, nangin chatuon hringna i nei a ni naw a tiin a huop lem hlein ka hriet. Lalpa, inrui theia khawvel ropuina hang lutin lalkhawm kan ta dingin nun chawlna um chuong naw. I kuoma naw hin chu hadamna um chuong naw. Khawvel tangka sum ngaina le ropuina tieng kirsan inlang che khawm kan ta dingin lungawina um chuong naw ni. Kan ta dingin iengkhawm a ṭangkai chuong naw. Chuleiin chun thil dang po po hai chu fe inlang khawm iem a ṭangkai chuong a. Chu nek chun nanga kuoma um char hi kan ta dingin kan duhai sam a na. Nangin chatuon hringna i nei leiin i kuoma um pui kan ta ding chun kan tlak hla tak a nih, a tina ang a ni chu. Isu lungril chu a van hawi awm de. Chu lai chun le unauhai, Lal Isu Krista zuitu inti kohran ei ti lo vawizan khawm hin ei zui duk duk a ni hi. Ei zui tawl a, mani hma zawn seng a tu khawmin eini khawm Lumshnong khawtlang tam rak naw ni inla khawm ei thei tawpin Lal Isu Krista hnung ei zui a, biekin khawm ṭha takin lo nei ta a. Kan en a, hi lai hi in lo inpek zo nei a ropui ka ti. Upa pa kuom um ka ti ni, ana ei tam rak naw ve le. In lo inpek zo ka tir ka ti. Hi ngai po po hi van ep zawnga ṭhang latu vawng in nia. Isu hnung zuitu vawng ei ni. Chu lai zing chun a ṭhen tam takin an lo fe hmangsan ta kha. Eini lai hin lo um pal ei ti ti hi ka van lau ti aw. Isu zui zing laia hnung tieng kirsan pawl hai kha Isu lungril a na. Kum 2018 kha niin ka hriet a. Nepal rama rawngbawl dingin ka fe a. Kar thum lai vel ka um a, tuta hi Pokhara ei ti Himalaya tlang bul khu lai vel khu a nia. Khu lai khu ka zu fe khan hieng rawngbawlna hai kan nei a, zan tieng kan hang leng chu hieng ang tui panga khan nunghak tlangval foreigner khan tam khawp el an ni Nepal ram chu. Hieng tourist lawt a tam a, an ni khuolzin an tam bawk. America mi, China, Japan, Russia, Israel, Afghanistan ti hai, Africa mi hai, an tam khawp el, India mi khawm iemani zat kan um a. Hiengin kan leng sup sup a, chu lai chun nunghak tlangval ei en a, khawvel inhawina chenna kha pulpit-a hril ngam um lo khawp khawp an inthuom a, an inthuomna hai khan en a. Ei mit khawma ei en ngam ta naw khawp an inhawi khan ti em em a. Chu lai taka ka lungrila um chu, Lalpa, hienghai hi i thilsiem an na. Anni khawm i hmangaihai an na. I Naupa Isu Krista thisena inchawk ve hai an na. Amiruokchu tlantu an hriet naw che hi ka ti a, ngaidam rawh, hi ngaidamna Pathien kuoma ka ngen pek ta a nih. Chu lai chun ṭhalaihai, ei ṭhalai inchanpui tam takin Isu Krista zui nuom ta lovin khawvel tieng an mi kirsan an ta hi. Inrui thei an mi kirsan ta ni ti ro. Chu lai chun khawvel ropuina tieng an mi kirsan zo an ta. I ruol ṭhahai an kirsan ta che ni, nang te kir ve i nuom. Nangni te kir in nuom am? Nangni te fe hmang in nuom ve, Isu'n an dawn kha, a min dawn a nih. Nu le pa tam tak khawmin, ei ṭhalai pa chanpui chau ni loin, ei nu le ei pa chanpui maw, inkhat pa, inkhat nu, tam takin Pathien ram hnekin Isu kuoma um zing tum ta loin, damsung khawsakna dam, damsung lungkhamna lei dam, khanghai lei khan lungril ngaituona pea khawvel tienga Isu hnung zui tum ta lova, lo kirsan tam tak an um a nih. Nangni te fe hmang in nuom. Rawngbawltu tam tak el hai khawm aw, rawngbawl ka nih ei ti lai zing khawmin Isu kuoma um nuom lova kir an tam. Mani ditthlangna hmanga lo kir, mani ṭha ti dana rawngbawl, Isu kuoma um chu a thu ang taka nun hmang tina a na. Isu kuoma um zing ti chu mi'n zingkar devotion an fe ta naw khawma tlan ṭawk ṭawk a, mi'n ni khata voi hni voi thum an ṭawngṭai ta naw khawma Pathien kuoma ṭawngṭai ngawk ngawk mi. Mi'n Bible tiemna chang an hriet ta naw khawma tiem ṭawk ṭawk mi. Biekin dar an lia biekina mi'n fe an en ta naw lai khawma pan ṭawk ṭawk mi. Kha ngai kha Isu kuoma umtuhai an na. Chuong ang chu nuom ta lovin rawngbawltu tam takhai khawmin rawng ka bawl a nih ei ti lai zingin Isu kuoma um nuom lova tlan hmang ei tam. Nangni te fe hmang in maw? Isu'n zawna mi pek a ni chu chu, keiin ka dawn pek thei naw cheu a nih, nangni chu in dawn a ṭul a nih. Kei khawm hi thu hi ka hril hmain ka dawn a, ka hril thei chau. Nangni te fe hmang in maw? Peter-in, Lalpa, tu kuom dang am fe kan ta, nangin chatuon hringna i nei a ni naw, a ti hi. Lalpa, khawlai khawm fe hmang dingin mi ti naw rawh, fe hmang ta naw kan ti. Fe hmangna ding khawm kan hriet naw a, fe hmang khawm kan fe hmang tum bawk naw a tina ang ka ngai. Chuleiin chun vawizan an ti, rapture tawm kohran ei ni tak leiin, Isu mamaw lova ama inthawka fe hmangtu reng renghai chu inhawi muola an dah ngai naw a. An nun chu a beidawng naw thei naw a. Harsatna chi tum tumin a tlak bawk hlak a. An hmadawm chu aw, Pathien rama hin chirna ram dam, lungawi nawna dam, mi intumna ram dam, harsatna chi dang dangin a lo nghak a nih. Pathiena inthawka hla taka fe hmangtu chu a pawi khawp el. Chulai chun Isu'n, keima um zo, kei khawm nangnia um zing ka ti ta. A mak ngei, milim pathien biehai hi aw, an pathien le pu hin an leng hmun khat thei ṭhak ngei. An pathien pu hi sakei ṭiin an ṭi a maw? Aw, an mi that el ding a nih maw, an ti a, chuong zawng pu chun an ṭi a. An pathien le pu hin leng hmun khat thei lo an ni aw. Eini ei Pathien hnuoi le van siemtu ruok chu ama le leng hmun khat thei Pathien ei nei a ni chu. A ropui maw, Pathien ropui maw. Ama le leng hmun khat thei Pathien, ei leng hmun khat theina dingin Pathien ni zing si mihriem angin a hung insuktlawmna san pu kha nang le leng hmun khat a chak leia a sukdam ngai. Nang misuol le leng hmun khat dingin van pasalṭha chu misuol form a hak a ṭul leiin a hung hak a. Nang le leng hmun khat a chak a. Chu lai zing chun a kuoma ei hang fe a, a mi lo hnawt dawk, a mi lo hnawt dawk dam ni sien la, chu khawm chun Lalpa mi accept hram rawh ti ding chu ni awm tak ei lo. Chu hne hman chun Chanchin Ṭha Johan bung 15-na chang 4-na ei hang en chun, keima um zing ro, kei khawm nangnia um zing ka tih, a mi la hang ti ṭawk ṭawk nawk a na. Ei Pathien chu ṭha ma ma chu ni maw. Chuong lai khawm chun mani ditthlangna a la fe hmang ṭawk ṭawk ei hang tum dam chu, Pathien mamaw nawtuhai chu unauhai, inhawi muol an dak le. En tu, Bible-a khawm ei mani zat ka hriet a, zu hril ta da le, kei hun a tawi, tawite chau hmang ka nuom si a. Chu laia pakhat chau Juda Iskariot dam kha ei hang en a. Pathien kha a zirtir lai ṭhangna chu a zawr a ni ka ti maw. Isu zawr pawl a ni ka. A zawr lei pu khan Isu a mamaw naw a. A tawpa en ro le Juda Iskariot kha. Zirtir danghai hi chu tuin an um ta nawh. Amiruokchu an hming kha Andrew, John maw ti hai, chun Jakob ti hai, Peter, khanghai po po kha Isu ṭhuoiruoihai kha an hming an la hril vawng Bible-in. Chu lai chun ei nauhai hming dam ei phuok hi ti. Ei nauhai hming khawm a tam el maw. Mihriem hming khawm a tam zirtirhai ni. An le Juda Iskariot ti hming ei um. Ei hre tam. Juda Iskariot ti hming phuok ei um am ka la hriet naw khawp el. Ka fang rawn viu ta a chu. Amiruokchu ti ta lo a, an le ei ui vaihai hi te. Kei khawm ni khu, kei khawm ui kan vai ve a, ka nauhai pakhat ui an vai a. An dawt khawp el a, a hming khawm a nal nasa a, thil dang ka ti. Mengte pakhat ka rawi mun a lo dik khawp el a, lo hmelpui, hmelpui le, a hming a lo phuok a, kha bek kha chu zuk hril el ka ti, Katrina ti. Katrina ta, Katrina ti a mengte la kam ni ek pur deu chak lo. A lan sil tir naw nga sam phu da ma na na. Ei uihai hmingin an naw le, ei ran vaihai hmingin Juda Iskariot ei phuok hlak am? Ei hre tam? A mihriem hming ti tak lova ran hming tin chen khawma ei dit nawna san hi Lal Isu mamaw nawtu a ni tlat. A ni naw, a kuoma um nuom lo mi. Isu na mamaw tu. Entu, ṭhalai deu hun la zuk hmang ka dei ti. Marilyn Monroe, pieng nal taluo, model, hmel ṭha taluo ringawt bawk. America President fam lo chang ta John F Kennedy kha Marilyn Monroe hmel ṭhatna hmu khan a lungril a buoi ram. America President meu lungril chawk buoi khawpa hmel ṭha chu ṭha ding. Keini NC Hills ṭawng takin, tin ka ti NC Hills a um ka ni bawk a. Um tak a nih. Hmel chu ṭha nasa ni ni maw. A fena tieng tieng khan Pathianin awrtir a. Marilyn Monroe hung ding an ti lem chun e, kha a en ding khan state dang danga thawkin an tlan khawm a. Khang ang khan a ropui takin a fena khan chawimawi a hlaw a. Chu lai chun Billy Graham chun, "Bawinu Marilyn, Lal Isu i mamaw am bawi, Isu Krista i mamaw am?" tiin a van dawn chawt a. Ama chun, "Pu, sorry, tu takin chu Isu an ti kha ka la mamaw naw," a ti chu. "Isu ka la mamaw naw, Isu na ka la mamaw naw," a ti ni. Ana chu a va hriet naw de aw ka ti. Tulai chun la dam sien la chu aw, hril hriet khawm ka nuom kei khawmin hmu pha lang chu. An la Marilyn Monroe i, tu mana hmel ṭha siemtu che kha ti ka nuom. Tu mana i fena tieng tienga Pathienin awrtirtu che kha. Tu mana Pathienin hlawtirtu che kha. Hming inthang taka siemtu che hi tu. Hmel ṭha taka siemtu che kha tu. Ti hi zawna pek kan chak. A va hriet naw lawm lawm de ti ro. Hmel ṭha taka siemtu chu Isu a ni naw, Pathien a ni naw. Hming inthanga siemtu khawm Pathien a ni naw. A hming ṭha taka siemtu, chawimawitu, hmel ṭha taka siemtu kha ngaisak a hlaw ta naw. A va poi lawm lawm de. Ei ram khun en ro, Lal Isu Krista kuo hi ei mamaw ta naw ni ti. Ana chu en ro, iengkima, ei iengkim a ni si hi chen chena ṭhuoitu che khawm Pathien a ni ta. A ni naw, a tawpa Marilyn Monroe chu Billy Graham-in, "Bawinu, a va poi lawm lawm de, iem a ta? Isu Krista maw i mamaw thei hlawm naw?" "Aw pu, Isu Krista nekin rock and roll ka dit lem," a ti chu. A va zuk poi lawm. A tawp tawpa kum 36 mi a ni chein, hmel ṭhat lai takin a kum lai zawl, OD-in a thi. Overdose-in a thi. A damdawi khum chu la chawi si. An buoi a ni kha. A ṭhenin Marilyn Monroe san pawlin damdawiin a thi naw an ti a. A thi chieng si a. Isu Krista mamaw lo chu khawvel ropuina, khawvelin par mawi anga, rose par anga, a fena tieng tienga chawimawi an hlawtir kha. Minute 1 le second 1 khawmin a ṭil thla tawp ti ro. Hnuoi lalpuon ropui chu tlawm a ta, hnuoi par mawi khawm a la ṭhuoi ding a nih. Ei dam lai ni khawm a la ṭhuoi ding a nih. Voizanin Lal Isu kuoma um nuom loin fe hmang in nuom nangni te. Lalpa, kei chu tu kuom dam hmang fe ding ka hriet ṭha ta. Fe dan khawm ka hriet ta. Fe chi khawm kan ta bawk. I mi ṭhuoi dan le, i mi umpui dan le ka chunga i remruot ni. Nang tlansanin maw hmun dang ka fe. Mi tir chuong naw. Mi ring hla bawk ni. I ti ngam si maw. Min Pathien ram an uksak naw lai khawma uksak lo ṭawk ṭawkna ram khan Isu kuoma um hai. A ni ngei aw, a tawpa chun mualpho takin a thi an ta kha, hun a rawsa tam tak el ka hriet a chu tulai khawvel chanchin. Ṭhalai chun hun nei inla chu maw, thil ding ka. Chu lai chu Isu kuoma um zinga ama mamawtu reng reng chu Pathien mamawtu chu. Daniel khawm kha en ro, sakei bak nei kuka an tlak a chu iengkhawm an lo ṭhak le. Ro, Pathien ropui raw se. Hebrai tlangvalhai meipui sunga luthai khawm kha Pathien le an ni tlat leiin an samzai khat khawm a kang naw. Pathien mamawtuhai chu an ni tlat. Isu le chu a van hoi de. La phuok chun Isu naw chun. I mana hring hi iengma lo el a nih. Khawvel varna khawm tep lo el a nih. Ana uire nu khawm kha aw, Pathien a mamaw lei khan a pan ṭal ṭal a, inzak mualpho khawm ti lo, a tawpa chun damna a lang chang nawk a. Boxer, boxing thei em em el, Pac-Man, an khel zatin dollar maktaduai tam tak tak a hlaw hlak leiin a nun chu a hlim em em a. A ruolhaiin, Pac-Man, nang chu inkhel i thiem bawk a, i hlaw ṭha thei bawk leiin i nun hi i hlim zing el a ni maw, an ta. Ama chun, in mi va hriet naw de aw. Ka nun hlimna san hi ka van khela dollar tam tak tak ka hmu leia ka nun hlim in sawn maw? Ni lo ve, ka nun thuruk a Isu Krista chu Lal dingin ka pawm a. Pathien ropui raw se. Ka nuna nakie ta ei unaunu tu me Janet maw? Pi Janet, naw hla sak kha. Aw, ka lawm ta lo sei thiem maw ta. A sak kha, ka nuna a pakhatna, number one i ni ta a ni a, Isu hi. A kuoma hin ka um zing a, a thu ang takin ka nun ka hmang a. Hi tak hi ka nun sukhlimna a nih. Ka nun an hlim a nih, an hawi a nih. Dollar maktaduai tam tak tak ka hlaw leia hlimin mi sawn maw ti te. Isu kuoma um hi chu hlimna a nih, ti ro. Isu kuoma um hi chu nun chawlna a nih. Ama kha chauha um khawma hlim taka um theina a nih. A van hawi te, maw. Stephen Curry, basketball inkhel thiem. Ei ti kha ṭhalai dun ka la zuk hmang a nih aw. Basketball inkhel thiem Stephen Curry dam kha Nike company hai kan company mi hung zawm rawh ti, min suk ṭhat an nuom a nih, min ṭha ni bawk a. A tawpa chun a va zawm ding khan dollar maktaduai 2 peng kan ti che a, i pheikhawk ding sneaker kan siem pek ding che an ti a. An tlem a nih. Ni raw se hung ka ti. Amiruokchu, in company kan join ding a ni chun, ka thil nge a um a, kei khawm ka phut a um ve le ta, iem a na i phut chun ti. Ka pheikhawk ding in mi siem pek ding chun a pheikhawk leia khan Bible chang Philippi bung 4 chang 13 kha in mi sut pek thei ding a ti. Nike company hai chun a thei naw ding chu kan thaw ngai an ta. Ama khawm chun, chuonga in thaw ngai naw, in thaw thei naw ding chun kei khawm in company ka zawm thei naw ding ti ta. Keini chu min la a dollar maktaduai 2 hlaw dan khan naw ei zawm ding kha. Pathien an nawm lungril entu chu pheikhawk en chuong lo ding a hang ti nei ta maw. Ana chu mi hai chu naw, Pathien le naw hin chu iengkim pui chang khawm an hawm vawng. Pathien ṭhang lo an ni hin tum naw reng. A pheikhawk leia Bible chang Philippi bung 4 chang 13 chu iem a na, a thu ang ti mei ti aw. A mi sukhrattu Krista chun iengkim ka thaw thei, Pathien ropui raw se. Chu chu ram chu. Mi han an va mamaw tak de aw kha. Vanram chena mi ṭhuoitu ding a ni bawk leiin, vanram ei lut ṭep ta bawk leiin, Isu le intla tlang chi niin an hriet ta naw a. Chuleiin Isu bula hin an um zing el an ta hi unauhai. Chu ding chun vawizan hin fiel tak se ka nuom. Chuleiin Isu Krista kuoma um zing tu chu nun hadamna, nun chawlna, nun hlimna, thuruk taka lawmna a van hawi de aw ka ti a, nikum, tuta liem ta a khan, a bul, tuta kum bul khan ka naupa Guwahati-a a um a, a hnung tieng a motor a drive lai, car lienin a nang bawk a, a hnung tieng an, hnung tieng an bawk a, motor i suk reng reng chu dam ka hriet vang a. Zan tieng dar 5 phone a hung tlung a, an mi hung hril a, kei insil sak a um a. A zan a zanin kan tlan kai motor chawiin. Ka naupa chu ve lo dawng khawp el a, operation a ṭul ta an ti hi, hi, a ban ru kha, a bawng dan kha, an ke in tin tin a mani a lo bawng nasa khawp el a. Chu khawm chu mak zie chu, tu khawm a santu nei lo, ama kha chara um vai rama. Lai chun Mising an ta hi unau Assam rama um hnam pakhat an ni a, unau pahni an lo hmu a, an lo san a, damdawi ina an lo zawn lut a. Pathien hi va ṭha de aw ka ti a. Lai chun ka ve dawng khawp el, inhawi ka ti naw kei khawm. Chu a zawina ding khawm kha a man a tam thei a nih. A zawina ding khawm a tlang rawn mi ti a. Sing le tan thawka kha. E, thei thaw ngaina um ta naw ka ta. Pindana ka lut a, Lalpa, tu kuom dang an fe ka ta. Nangin chatuon hringna i nei a, i mi pek chau ni loin, i naupa Isu Krista inro loa mi petu chun, thil dang khawm ka ta dingin inro naw ti ka hriet a nih. Vawizanin, pasalṭha, Lalpa, i che thu, tiin Pathien kuoma ka tu lut tawh. A tawpa Pathien a hung che chu a, A van hoi ta cham cham de, ka ngaituo ṭul der loin, ama mi ngaituopui a, ka nun mi sukhlim a, ka naupa khawm hlim deuin hun hai kan hmang a, tun chu ama college a zawm nawk thei ta a. Lai chun a chang tieng a ni lei khan Bawi hi BA fifth sem a thaw lai a na, lak lo la ta kher. Lai chun an le Bawi lekha ziek thei ta naw ding a na maw ka ti kha. Pa, vawi tienga lekha ziek hlak kan nawm a ti a. Kha chun ka hriet tawp phut a nih, kum 20 vel liem ta a, a chin lai tlang rama kan um lai, vawi tieng lekha ziek a, a nu, mi ruolhai le in inmil naw ding a ni ta, Romolin a phone pek laka lekha ziek ding pha le, chang tieng kan inhmangtir ṭal ṭal tum kha, a thei hlawl naw a. Chu ni chun Pathien remruotna inthuk zie ka hriet chieng chau. A ban chang tieng lo bawng ding leia a chin te ta inthawka a vawi tieng a lo inziektir kha Lalpa lo ni chu. Keini sukdanglam kan tum a thei chu. Lal remruotna hang haw a bet zie le, Pathien remruotna iengkhawmin a dang naw ding a ni si a. Chu remruottu Pathien chu ei ta dingin hrei a ṭha naw maw? Tu kum dang am fe ta. Nangin chatuon hringna i nei am? Ti thei seng ding Pathienin a thutak mal mi sawm pek raw se. Le, Pathienin in hma thuoi ta. Hring le dama inhmu khawm nawk dingin, ei inhmu ta naw khawma van khawpuia tuta umhai pek chu kim takin ei inhmu theina dingin, in rengin ditsakna mangṭha chu ei kan buk cheu ni raw se.